no mihongo ya mvula ya kwetu no mumbuma yalo potuli mpulikini no mulanduli wona mambo ba Alex Njoanesa ya tetena ndikupopife ame ndikuwalelo kupwikina na wako shitukula shitu oshitine kujanga omokamboko ko taningini ethimbo atu kwanjangele nako hano ko nyipangelwa nyishitimka ondeli nekelo walandula ngone na kuja ko itukulwa inya yewa etukulwa letu etine nyange kukweshi etango la heluka konema eshihe kulwa kashika papeno itombotiva okwa kufa utawaendele takandula enkobe omomatyengo ndabyo kwedikala momutwe nafio ahanga omushe watiliana che ikando kwalila kumwamo kumona eshidifika apa inalionga walatameka kulya eshedalo eshedilinga moshilongo dapumba monai do hadilinye kiwalela manga nyange kuhapwila mokulya eshenga kwa udo kamuhwala katoka shona oshikembela osho shelinyenga osho yelipopila momwinyo wae ndeta dingono ko mushete linyo vaeke kashona na kashona eshenga detelimaneko kwa mono unailwa kuyakula yapwila mokulya omafo omupombo yoveneka yali unene kokule na pape na nyange huhwa ombede yange elietane esho ndakala ndahala nale wandi dipa yashike ndi handi yuvunawa ombede yange handi ningi nawa eshitate kuluteke uya utafikila shike takundwa kedimba lombelela yapyano amenda yofanale ta okuna kukala hafalela ndaninga nawa eshi njukuma ndemfiapo keno sho kwa bulu kutanale ndeleta nyoni fange ohapiyana omumajosho akala telitungile owumbo yetapo nonduba yomate nyange kuko kwakala shika apwila mokupono mate mahapu nokupangela emangela dishapu nafi ombabi elinyenga apa yali ashiki inayi ya unene kokule yo inayi mumona natango ikandadali honjo unine nawa ashike natango onyamena ihwa otayende kashona na kashona afinda ashike komesho okwendela ta onjo unine natango ashiko haninga shike shitale kumona okamito yaje mumofipa yo ntai enyengepo okuwete nokuli nokamushaka kwalitali eshe ihekawete vali wamuna kutya otahepeke fimbo shihwepo au mbediva ngashi tashidulika shashi otekeli hanga ashike atwalwa konyamene ihwaye mokati koluhwaye akanenga ofikulimu kwamona po kamito keli nawa yokwaumba nokuli oshikuti oshakubata nawa lela kepungano momutima yo otayi tuwo mutu wakafidi okwajako talotoka ushimatilela eudite ukengeli opo ngene itolepo eshinga otahale kufika popuyo yo nyamena ihwa pedu yalipo ngaongo onyela hano yapendukapo ashike taifeta iyo shididi ashike otaiendelele omukongi wongobe ya ivinga inasholola nayo kwa shukula mota endelele ashiko talotoka lela neitulemo opo ashike ngene eikwate mokaulu haninga ashike shitahale kuihanga yo otaiweda kokonapo osho akala taningingawa afe ihange yo tayengeneko na shaka talo kulimo kati komufitu ashike natango teitata yangao nafio aloloka okwakala fika opo afutepo ye tataleko nima okwaja ye natango tataleka ngao komesho tatu engolo atale nawa koshi ihwa okukwauka onyamena ihwa mokutala nawa okwamona kutya nani onailwa kuyae kaina apaya nani oyalapeka omutwe koshi omuti gumwe gulilwe popepe omukana nina iya kokule mutu osho omwakashanale iyalo shili osho nyange huhwa elipopila ngao yeteende natango taonjo unina ukakuyo eshingao ya tafiki puyo ye okwenukilange nonokuli ashike natango pedo elitola pwashiki taipendukapo yafa natango taiyo shididi kwelumba natango eikwate mokaulu mokunuka omumati okwelidenga ashike mushifidi shokuno kupunduka kwelipopila tati oshili amengo yapundula ninaeli ondina kuikwata kuitwala kona kupila komukunda waningoya handi uya ano ndiende komisho opo ishune konima yo yitwalenge vali okundaja shashi kandishi kovali sho oshwekandale lipopila manga lili peto ombabya yoka konima engadelo mushe
Eshi nyange huhwa apenduka opongeno ende komesho hanomo kudingonoka engade lo mushe konima yalo kwangako onana ya mufela ondona ya nakachepa ili modelela ya fumikwa taili eshe tayo nyange huwa kakwali enakona shanefamba eli yesha hala ofitu kucha ashike yae opuo efamba eshingeneke lienda po mulo ole muifanano ndaka ihajo mbili yo ihajo hole tailiti mumati wango ve muholiki ushike tolotoka ngao wajambela kukule ile ushike tomonika waloloka ngao nyange huwa nyene au dwe ilondorofia omutima wae nayo elinyenga kakatono kwali takamonika na unene kokeu ya pefimboliwa shashoke no wa winyoka tete keno kapala koka ngolokosa ni mafuda nangalada fo mpalala efamba talipulo momatedi na apaja na shitako ngomufuka nyange huwa nyamukula tati ama amenyange huwa mofuka ndeu ya kulifa popo mushapa tuli paifenga ondaitwa pokomba biango yaninginako ni mayo mushoku ondinekelo imona ile ngao wa udangao ni nandoka mihwala katashita ili nyengi efamba olipuka komutu taliulike kuchina lipandenjo odomo mati talinyamukula nondaka yalimbilwa yo yafa ihena kona sha unene hano taliti nde oshike mbeli nandi umba nande isho oshili no munungao ndahalombelela pamwe ndakala ngao nenda pwila meshe shosho uweti nandi imona amo njiwole eshe nai natuikonge ano pamwe atuilitungao ove upenge mwehuli ilo mumba shashi oyo ashike oinima handili oyo ivali nyange huwa tanyamukula tati osho oshili monjila natukongeko ngotwe imuno ehuli no mumba handi kupemo kakadonoko kaya komisho takanjungula etako nyange huwa kakwali taduru kutalavali kombinga imwe kaifi ashike ketako lolafa lakulalafa okapundi nipangilwa nyene tu akofele na ashaka penduka okwalilela alimbilwa komumati inaaluka natango takalate lipula kuchambela omutekulu wayo kweshiame na peni ile opamwe kwa kanano wafika mataufana njukuma opo batale kucha nyange huko kwa amalela peni omwidi okwali muhapo onyene engobi nadia kokule do inadili hana kunje shengobi adishedi mona okwatameka okuteta omadi omutekulu wae au kako ushilo nafyo ahango mushapa pwali omumati omuliatelo wichakayo mutekulu wae okwali ishinawa onye kapena malimbililo yo ngaku yae oyaela nawa tashikulo madia yete ikonene nawa nokwamona kucha omumati okwali tahonjo uninesha eshi shaela kucha moto okuna kukala ashikulasha omutekulu wange shili nandi mulombwela eshinda lombulungulo shikutatekulu ucha taetelengene naeli oshekundile lipopila etaendelela kufo edumo madia nyange huwa ndelete litula kushifidi tatameka okunyanyamo tafifila koshiyo ihwa ashikulo madia taifana maganga wapwila mokushikula omadinga okwajia shikomepo yakula epukupuko eyeuya ombadila ndeta iti puku nafiyo madia nyange huwa yadimapo esho kwali shanyemateka yekundi mofuka ilingamo omepo epukupuku taidi peni okanaka oshili okeli peni apa eli okuna kukala akana ndeleta ningipo encha dengo shedidili omu dafa eto osho nyipangelwa akala telipopile manga telipupula ondi yedu moshipala ali kuifana omutekulu ashika ondaka yae eudite tailinyenge kombada yomiti manga nyipangelwa eli okutaifana ye kunyanyange kuko kwashikula shike ondorofia omepo iye pukupuku vo inave yuutano kuli nyange huhwa okwapulo kakadona kucha koke uyamo ngaelipi mefuka nedina lako kucha okolieli efamba ole mulombwela kucha ole uyamo laja mushilongo konima yeuwehame ushona
Hano leo ya mofuka mo leo ya mola jamu shilongo konima shikwali ne hano taleyamu. No mofuka ola shikula inakulu shashike dukwinya kena kovalio nele. Walombwela bali nyange huwa tati amina ndipumbwana na upuloma hapo shashi shaifana shafimana okukonga okafitukuti pamwe tukamonongao okwakala mango fika noko nimo kwatukila tati oipondoka etopo ashike ili oropo pisopo ngaashi nokulita kutokonga otodulu kukanangala keumbo letu nyange hukwalombwela ukakadona kutya ye otashuna kohambo yavo shashi kombambi yaye imona tapula natango edina lokakadona efambo lemunyamukula taliti meme eshine uli ngao ombambi otoyimono ngao neba shili shitivali oshitungo nena apa uli hewa edina lange Tashia ndele inopulange vali omapulo mahapu ame itandi kongo vali nokuli ondaloloka kukonga ombambi ya shitambela metu konima wakafimbo kashona Tashia okweli wakapopo nyange huhwa ndele tayi konima yoshifigu shimwe ashike mumatika kwali emumona esha yako ekanda olakala shike tali kwela Tashia eshe ayako nima shifiku oku okwakashituka po ngulupela yovene yomeshwa ningina mo ikololo yina omayo ajamu akulafa akutuna omukulupe tamonika tajohonde komayulu noponulo yaye okwali tapadi ile tapushisha ohonde tayi ende kashona hano tayi lififita yauka kunyipa hange huhu eshi afika po mumati okwapula tati mumachovi otodipeni no wayuka peni uli mofuka ifika apa vanu vomwenyeshi mwapota nyange hokwali ahaluka nengo nomokumona omwaka ili ngaha ye mukalela ofika ndeli ne yuda eshiye yapo okwali telipula kutya oya peni nota ikongo shike mufuka shikwa neimona eshiye yapo puye ekando okwali la nyingwa kunyamukula shashi otalika kama ashiki mukulupo kwendula movali nelakalo shikenya uko tati ove andipula man ili hopopi kutya otokongo shike mufuka nyange huko okwanyamukula tati kutya ye okwashikula shikombabi yaye eyiyasha tahanje okolola yaye laela alishe laela walombwela bali omulupela tati baifo veli na mukwaombela ayako nima oshihwa tako pini Tashia ne batyo veli nina mkwa Tashia nga mpwilini wange tapulu mukulupe ngenge omukadona pwe mumona pongo ngaho omukulupe kwali ashike tapuka komuntu ndele tati oshikina mulekelwa ano man nina elio uli opotopopi waya shombambi wa manga wamonifango shiponga tele dimbalo otali nyika lafa lomuno ndimushi hano lafa nala nyiduli akahuhwena tele lano mukweni pamwete uyangao ashiko uli moshiponga shidule jo mukota shi uli ngao omukulupe oshipala oipala tayi holomoka mo ishipala yafa yokambishi etatwile kononje yaye eikwete neenyala adishe otowale uche pamwe nokuli omukulupe okwali nando omoshanja sheengobe ile okuliva eke dimbalo shikafa shaola wali shashe kwali ena kwedimba limwe lometi shonenga ompulikini wange shituke tukula lete tinoponela hulilapo andi kupe mokatendo kotende metukulu etitano nyange uko kwali atila komatumbulo lelo omukulupe muhongola okuhashikula vali ombabi yaye nokwahala kushuna kohambo ashike keshina akuti adilila wakala ngaoni amwena atelela Tashia aluke ye mutwale nande kokamushi kunya vashakena shashi opo ashike takadula kudimbulukwa na wapamwe ile akamone nande omadi konima wakafimbo kashona eshi omukulupe aninginako ye Tashia opoteu yatadilile konima yaye nyange uko kwapula Tashia tati ye omukulupe uwu washakeneka opo naye omegumbo leni Tashia okwali afa alimbilwa kashona tanyamukula tati amina nandimono omukulupe nando oumwe kipeni notakongo shike ile pamwe ano ombambi yashitukapo ile oyaningapo omukulupe yano shoshitiwa hoambo yenye omunako engobe tilingapi hano kadina sho utana hano ondalo mashini ile ombelela onana
nyange huwa mangata ninge ngomokero dokumunyamukula tashiyo kwe mutetako natango tati ai notila watuka yako navi fikulimu ndele paifondi oshili ondale eshe nai tonenge puitale dimwopoa manga ndiko ni moka huwaku shashonda fashike hande amano kuli mepunda nyange huwa kwa hapo kamushekamwe ndele tata meketa likola eshe datashia kamusho kwa lika dingono kwa komiti dakula demonde omumati manganga wapwilamo tatona eshe okwa udano kuli eshikoni maeta kutea okati shonenga mpwilikeni wange konima omati ne okutea okati tashia shituka nembela mbuli mpwiliki nyo oshoneshilingo tangeshi mpwilikini wange walandula shikando tashia tu yatupwike nengene etukola etu titano letu mbatela pompela shike shili konima ya macho utashitea wakati koko kwa ningina kadona no hashinjo owala kupula kwa kombinga kambwaka todulu kudengela nkongo jange onola no 3 50 24 27 ano 081 64 27 861 ashike opena ashike soft copy manga opuo kambo kelipo waimino haukuka okoyo kambo kelipo waimine haukuka fimane kwa bangi tangu nene kaleni mwambeko